Teman-teman izin berbagi Ada lima penjerat youtuber pemula Sudah banyak memakan korban Banyak youtuber pemula tumbang sebelum waktunya Penjerat 1 sampai 3 relatif lebih cepat untuk dilepaskan Melepas penjerat 4 dan 5 perlu kerja ekstra Bagaimana cara melepaskannya? Let's go! Jeratan pertama, merasa video sudah bagus sehingga senantiasa sangat berharap video banyak yang menonton dan ditonton sampai akhir, ketika mendapatkan hasil tidak sesuai harapan, cenderung demotivasi. Teman-teman mengevaluasi video, tidak hanya berpatokan mutlak kepada data analitik, bisa minta dikritik ataupun saran dari audiens yang menonton atau bertanya pada kolom komentar sendiri yang disematkan. Bisa juga minta dikritik oleh teman atau keluarga. Itu salah satu cara bila mana kreator ingin mengkoreksi diri sendiri terkait dengan kualitas video. Saran sebaiknya serahkan kepada audiens sepenuhnya untuk menilainya. Namun maknanya bukan berarti pasrah tidak melakukan apapun. Jeratan kedua, enggan mencari tahu cara memasarkan video-video tertentu, padahal bisa menggunakan tradisi. Pada segmen tertentu, sisipkan layar video terkait atau sisipkan kartu atau sampaikan secara lisan informasi link video terkait yang ada pada deskripsi. Pada segmen tengah atau akhir, bisa berikan alasan yang kuat untuk mengajak audiens like, comment, subscribe, aktifkan lonceng dan share. Tentunya setelah audiens menonton untuk promosi video unggulan atau video yang terbaru manfaatkan tab komunitas atau bisa lewat YouTube Studio pada tab penyesuaian tata letak video unggulan untuk subscriber yang kembali video pendek untuk yang belum subscribe mengelompokkan video dalam playlist juga media promosi yang cukup efektif. Mengaktifkan fitur subtitle bagian dari promosi jangkauan video kepada audiens yang berada di luar negeri. Share video pendek ke media sosial lainnya juga bagian dari promosi. Jeratan ketiga, kebingungan masalah thumbnail dan judul. Pengalaman dari channel-channel besar, proses thumbnail dan judul relatif memakan waktu yang sangat panjang. Perlu perancangan seni. Komunikatif dan seterusnya, youtuber pemula belum perlu berputar pada hal itu. Buatlah thumbnail dan judul sesuai dengan kreativitas kreator itu sendiri, tidak perlu takut atau bingung. Yang penting sesuai dengan tema konten video agar audiens tidak salah mengira konten tema video. Saran saja, teman-teman, ya sebaiknya thumbnail bernuansa cerah dan atau kontras. Namun tidak perlu rumit. Judul singkat padat berupa satu kalimat pendek yang memiliki makna agar mudah dipahami dalam waktu singkat atau mudah dicari kedepannya. Biasanya judul akan lebih bermanfaat ketika mengandung masalah dan solusi atau informasi tertentu dan hiburan tertentu. Teman-teman, saya mengaturkan terima kasih bila berkenan memberikan saran dan kritik ataupun input pada kolom komentar. Komentar terpilih pasti akan saya sematkan pin. Penjerat keempat dan kelima ini sangat kuat. Perlu usaha ekstra untuk melepaskannya. Tapi bisa dilepaskan. Let's go. Penjerat keempat, enggan upload Video original buatan sendiri. Video original buatan sendiri bukan berarti tanpa editing sama sekali. Kenapa? Ketika konten video senantiasa monoton, cepat atau lambat, kedepannya berpotensi akan kalah saing dengan channel yang satu tema. Isinya tetap roti, namun dikemas dalam variasi-variasi rasa untuk mengurai kejenuhan audiens yang menonton. Teman-teman yang disajikan adalah tontonan video Tentu memerlukan visualisasi yang lebih menarik untuk menjadi perhatian audiens Di samping materi konten video, narasi segmentasi, kualitas editing juga sangat berperan Agar audiens menyukai dan bertahan menonton sampai akhir dan kembali lagi untuk menonton video-video lainnya. Pada gilirannya, tentu berpotensi untuk menjadi penonton ideal, tentu akan berpotensi menjadi penggemar. Teman-teman, perhatian audiens cenderung pendek, apalagi saat ini semakin banyak video-video pendek pada platform lainnya, meski cari cara-cara terbaru untuk mempertahankan dan meningkatkan penonton ideal. Teman-teman, suguhkan video buatan sendiri yang memiliki kualitas visualisasi menarik dengan durasi yang tepat. Penjerat kelima, terlalu khawatir untuk mengabaikan algoritma YouTube. Dalam arti, tidak perlu berpikir keras tentang algoritma YouTube. Yang perlu diingat bahwa audiens yang menonton adalah orang. Pikirkan sentuhan fisiologisnya, mengacu kepada berbagai hobi dan kebiasaannya. Tema konten video tertentu sudah pasti untuk target penonton tertentu pula tidak perlu video ditonton oleh penonton satu stadion sebagai contoh saja ketika menyajikan tema konten video objek wisata secara khusus tentu ditujukan kepada audiens yang memiliki kebiasaan ataupun hobi pergi berlibur dan atau lebih menyukai tontonan keindahan pemandangan alam atau objek wisata Demikian juga tema-tema konten video tertentu lainnya. Tentu video dibuat untuk target penonton yang lebih tepat Sesuai dengan tema konten video itu sendiri Dalam arti setiap tema channel yang berbeda Tentu memiliki target penonton ideal masing-masing Cara algoritma YouTube bekerja singkatnya Merekam dan mencatat minat penonton yang telah menonton video. Yang selanjutnya catatan atau historis ini untuk membantu audiens menemukan video yang dibutuhkan. Jadi kreator YouTube tidak perlu berpikir keras tentang algoritma YouTube karena algoritma YouTube senang biasa mengikuti kebiasaan audiens dalam menonton video di YouTube. Fokuslah pada kebiasaan penonton yang menonton dan menyukai videonya. Ini yang perlu dipahami oleh kreator itu Siapa target penonton idealnya? Teman-teman, kalahkan kelima penjara itu agar berkarya lebih leluasa. Ekspresikan hobi seluas-luasnya. Tidak ada batasan ruang dan waktu untuk berkarya. Teman-teman, selanjutnya saya izin untuk merespon dari Daeng Pai Channel beliau concern tentang hook. Apakah itu huk? Hook? hook pengait naratif menjadi pemicu perhatian penonton. Teknisnya bermacam-macam. Intinya memancing agar penonton semakin penasaran dari waktu ke waktu ketika menonton video. Secara psikis memancing perasaan tegang, gembira, sedih, kecewa, kaget, marah, Intinya, menciptakan penasaran kepada audiens yang menonton. Rasa keingintahuan dari penonton agar betah menonton video sampai akhir. Ketika hook diterapkan dengan tepat, penonton akan terus menikmati dan mengikuti alur cerita sebuah video. Ini yang saya menyebut pada video sebelumnya bahwa penjelasan antar segmen ada irisan, saling terkait. Ketika hook disusun secara acak, awalnya bisa membuat penonton bingung. Dalam kondisi dan situasi ini, biasanya kreator akan merapikannya secara bertahap atau secara serentak pada segmen akhir. Sehingga endingnya penonton memahami alur ceritanya dan merasa puas. Tentu hook menjadi salah satu kebutuhan kreator itu. Semakin sering berlatih menyusun hook, dengan membuat video yang dari awal sampai akhir senantiasa memiliki ibu telah terbukti mendapatkan retensi penonton tinggi mana buktinya? buktinya ada pada penonton yang menonton dan menikmati video sampai akhir hal ini salah satunya dipicu oleh rasa keingin tawanya yang endingnya mendapatkan jawaban memuaskan. Bukti lainnya bisa dicek di YouTube Studio. Ketika video ditonton sendiri, angka analitik akan repot untuk analisa. Dengan kata lain, angka analitik tidak bisa dipertanggungjawabkan. Kreator itu sebaiknya memahami hook dengan sepaham fahamnya, agar tidak sia-sia dalam menerapkannya. Kenapa? Sebab hook diperlukan juga pada thumbnail dan judul. Tersebut adalah pemaparan singkat tentang hook. Bila ada permintaan detail tentang hook, akan disajikan pada video berikutnya. Bila sudah cukup, semoga ini memberi manfaat. Pastikan membantu like, komen, subscribe, dan aktifkan lonceng. Berkenan dibantu share kepada teman-teman kita yang memerlukannya. Agar senantiasa sukses bersama. Terima kasih telah menonton. Semoga memberi manfaat. Sampai bertemu kembali pada video berikutnya.